Na mutegeri Mwenda Witu TV, nyumba cia kumama inya na ya ngui imwe, cionthe ithano ni ciete rutere rwa Ruruma na gutiga ene nyumba iji nkethe beu guti kintu kironora. Ti nguo, ti suburia, kana ti matresi bironokua, into bionthe ni biombete kwithirwa bikiira kuo. Gaturi ka mwanki juju katomba kwithirwa akimenyekana buru, untu buria bugite indi iria mwekuru Mwilong'eri biawe etire rukiri gwita ibarwene, netire na igita ria nyumba riria ciombire kwithirwa cikija, aringirwe thimu na kwirwa nyumba ciawe cionthe niiyite. Mukuru wawe nawe njira ingi ari na mutojo tubui na utikio bomba gutethania. Kiri mariitwa, mbitagwa Salome Kathure. Biria bituriaritie sana, ika twona mucii jwaya, Paulina Wetonga, na utiite mucii jwawe riiko rina kamwanki karakururite akwana bake saai, na aroka awita kibarwene kiawe kenda ona biakuria bia ana bake. Kuuma au iria yetwa, erwa mucii jwawe jukuja juonthe, antu bau ambu bambiririe utethia na kuuria na ruuji, bangi beeja baringa thimu yeta simamoto, simamoto yeeja yoria mucii kwatuika yuite mbere kinya, na into biake bikuja bibingi sana. Uu ndi muturi o nture ii, bakwa iritia ara, imbonere nyumba ici cietwa mwanki. Ndikwija ndona mwanki ukilipuka, nteera jukithacia nyumba. Bua mwene mucii uyu no karia wita rukiri, mwene mucii uyu ena ana bake, na atura bacwira rukiri, gacu nau miundene ya antu, ebacwira biakuria, ana bake be cukuru, mwene naumire nthu, bwira tujukiria atua kuringira simamoto mwanki ija, simamoto ija kworia mwanki jura. Kuuma irio bakinyire, twambiririe kworia mwanki. Kwi gintu kironora ku? Guti birawatwa inya mbinya, itanda bionthe na mirengeti, na kahoteli karia igokari na into bionthe, na kanduka into bionthe ibiirire ku. Kanana, munturi weteretu, Luluma location. Ndi munturi o mucii juu wa mwekuru witagwa Paulina. Bua muthenya, twi mucii au, itwonere mwanki na ntoo inyingi mono. Twamatuka kuja kwona mwanki juu na yume kworia nyumba iu. Antu beya babaingi twaciumia kworia nyumba, lakini uti muntu ukuri mucii juu. Nyumba ciaya cionthe uti kintu tumbire utethia kinya mbi. Mwanka thaa ii, aana bonthe na ina bati utheri, batina nguo ya wikira, batina bia kuruma kana mbi. Thaa ii buria nkiumba kuromba ni antu baendi bubwea baumbe utetheria, bacwe buria baumba utetheria aana ba mwekuru bone kwa kurara, nontu mwekuru mukuru oke inya naumire nthu, no ngwa ushughulikaira aana bake, ari aituraa nau aeta ibarwene. Mwekuru kinya arikia o kinya kuma witwa nau akuri kibarwene, ethira into bionthe ibithirire, na into bionthe ibiire. Mbitawa Salome, ndi muturi wa ntura ii yeteretu. Mbigirue mbu, amonge akiuga mbu na antu babaingi. Uria tugari nguine twatia ngui cietu, tukiya twetere ikwetonga kukuya. Ibokari beeta nguine cio ti ukare au. Mwekuru oke nokare eeta ucwira aana bawe biakuria. Uu uria nkwithuranaira mbita kwi antu tuwitite, irio twijire twatirima, antu ibakworia nyumba ici watire mwanki nyumba itano. Ya biashara ni ukare na into, ya hoteli inya iti na ufa na into bibingi, ibiumbire kuwira nyumba. Antu babaingi mari yaumbire utemwa, lakini utebio biraumba kutharwa nyumba inya mbi. Iti, itanda, into bionthe bia nyumba, ura biethaira biri, ibucio uti into kia nyumba gitithira ki nyumba, na riria mwanki wataa nyumba utithaira wiririte. Kuu uti into kiumbire utethio kinya mbi, antu ibererie baremwa, simamoto yikweya, irio yorerie kamwalitu ka mbere kanunu, na inya ko kaite gakathira. Ni barombete endi ba nkoro injega, na kinya atongori baria bombete kwithirwa bakithura kura, gutonyera gutigira bakutethuka, na kinya aana baba, ona kinya ene nyumba iji, bakona aria bombeki kwithirwa bakimama. Indi kiromba, uria ukaumba utethia buruburu, kiburomba bututethie kinya thaani kana iciko, kana kintu kiria aana baumba kuruma ruari, bakiuga bacwirwa ume bona aria bakuria. Ciukure nyumba iana? Ciukure nyumba o itano. Cionthe iwatene, nontu kwina nyumba imwe inene ya kurara, alafu na tunyumba tungi twa biashara. Na cionthe iciumbire kuya, na uti kintu kiromba utethio kinya mbi antu. Guti kintu gitiukari nyumba iu, indi kiu yonthe bo tukwenda, kiri wendi bwa antu baa ba media, ibeeri ututethia, tutethie Paulina amwe na family ewe, kenda boona kwa kurara, nontu aana baa batina kiraro, na mwanka thaa ii bati inya suburia ikuruirwa nio, ka thaani ikurira kana ikombe. Kuma itanda na matiresi, guti kintu kinya kimwe kirabatiiri. Indi tukaga tukuromba utethio, thirikari itutethie, neetu yone buria yatuthithangiria mantu ja haraka, kenda aana boona kwa kurara, ontu uti inya kiraro ki mucii juu. Kuu tukuromba antu ba wendi bubwea, na baria bakiraa Murungu, baumbe utethia mucii juju wetonga. Imbombire kuringirwa thimu ndeerwa nyumba cia munturi okwa ikuya, tawe Gitonga, na ndaumba kuya na rwiro, kwona ni ata tumba utethia, lakini tumbire inya gwita zimamoto, na bekuya ibatirimire nyumba iri kuya ciathira, nyumba ithano, kukari na kanduka, kukari na nyumba cia kurara ingi inya, iria irarawa ni ana na Gitonga na family yake, na cionthe iciumbire kuya. Kuu mwanka thaa ii, family itina gwa kurara, itina gia kuria, itina kia gwikira. Kuu inkuromba muntu o wendi bubwea, uria tumbote gwataniria twatethia family ii, kinya baba ritine, ona kinya baba kuromba kura, inkuromba kabisa, tumbe o muntu unya umwe no eje nakwa kamatresi, ungi akomba kugura iciko, ungi akomba uria bia kuria. Riitwa Paulina Mutonga. Kuuma au nyumba ni igwatire mwanki, nyumba ni igwatire riiko, igauka riukua nyumba, indi mwanki igutikua. Riria jugwatire, riria nkuya witwa kumbita ibarwene biakwa bia ntuku, indi riria nkuya witwa, riria ndethebete mwanki. Nkiripotera Wita TV, ndi turonere kurikana ta Ruruma, iria iri ndene ya kiogo ya Ntubochua, Igembe South, mbita Penzi Penzila.